CST un communiqué pour le moins cinglant dont s'est fendu Donald Trump. Ce mardi 19 octobre, au lendemain de la mort de Colin Powell, l'ancien président des États-Unis a publié un court texte sur Twitter. Dans lequel il fustige l'ex-secrétaire d'État sous George W. Bush. Merveilleux de voir comment les médias de désinformation traitent feu Colin Powell, qui a fait de grosses erreurs sur l'Irak et notoirement les soi-disant armes de destruction massive. J'espère que cela m'arrivera aussi un jour, a écrit Donald Trump, très cynique. Il a aussi accusé Colin Powell d'être un prétendu républicain, toujours prompt à attaquer les autres républicains. Un hommage particulièrement vengeur contre celui qui a longtemps critiqué Donald Trump. En 2016, Colin Powell avait révélé qu'il allait voter pour Hillary Clinton à l'élection présidentielle. Dans des emails piratés rendus publics le mois dernier, l'ex-secrétaire d'État qualifiait Donald Trump de honte nationale, accusant le candidat républicain de ne rien connaître à la géopolitique et d'avoir surfé sur le mouvement raciste des Bursés, ces personnes convaincues que Barack Obama n'était pas né aux États-Unis. Reblotte il y a quelques mois, lorsqu'il avait annoncé voter pour Joe Biden. Colin Powell reprochait notamment à l'ex-locataire de la Maison Blanche de s'être éloigné de la Constitution et de ne pas avoir été un président efficace, à l'attitude dangereuse pour notre démocratie et dangereuse pour notre pays. Donald Trump lui avait répondu sur Twitter, en le qualifiant d'homme rigide. Colin Powell, un grand serviteur de l'État, l'ancien secrétaire d'État américain sous George W. Bush, Colin Powell est décédé à l'âge de 84 ans de complications liées au Covid-19, a annoncé sa famille, lundi 18 octobre. Nous avons perdu un mari, un père, et grand-père remarquable et aimant, et un grand Américain, ont-ils déclaré dans un communiqué publié sur les réseaux sociaux, précisant qu'il était entièrement vacciné. À l'annonce du décès du général 4 étoiles de l'armée de terre, les figures politiques américaines lui ont rendu hommage. Joe Biden a déclaré que Colin Powell représentait les idéaux les plus élevés de la diplomatie et de l'armée. L'ancien président, George W. Bush, a quant à lui salué en Colin Powell un grand serviteur de l'État, très respecté.